GPPS Temkemenku. Kami diajarin dosen profesor. Kami angkatan 5 KUHP baru. Kami siap narasumber KUHP. KUHP baru mulai diterapkan 2 Januari 2026. Penyelesaian sengketa tombak hukum, Kitab Undang-Undang Hukum Pidana. Duta-duta KUHP nasional, kami siap narasumber KUHP. Duta-duta KUHP nasional, kami siap sosialisasi KUHP. Kami dibimbing di BPS Temkemenku. Kami diajarin dosen profesor. Kami angkatan 5 KUHP baru. Kami siap narasumber KUHP. KUHP baru mulai diterapkan 2 Januari 2026. Penyelesaian sengketa tombak hukum, Kitab Undang-Undang Hukum Pidana. Duta-duta KUHP nasional, kami siap narasumber KUHP. Duta-duta KUHP nasional, kami siap sosialisasi KUHP. Duta-duta KUHP nasional, kami siap narasumber KUHP. Duta-duta KUHP nasional, kami siap sosialisasi KUHP.